Dobrze, to jest tak, na tarnisku I kogo pani dyrektor przeczyta, to zabierze sobie legitymację i z panią Basią schodzi już na dół. Brawo dla tej klasy. Franio Gawłowski. Gdzie jest Franio? Dzieci są tak zaoferowane tym, co jest groszka, że ciężko im odebrać. Emilka Hoffman. Proszę, Emilko. Wiktorka Jacek. Proszę, Wiktoria, odbierz sobie legitymację, proszę bardzo. Dominika Józefacka. Dominiczko, proszę bardzo, legitymacja. Igor Kaźmierczak. Proszę. A ja jestem ciekawa, czy oni pamiętają o tych czarodziejskich słowach, czy nie bardzo? Chyba nie bardzo. Karol. Proszę. Igor Matlakiewicz. Igor Matlakiewicz tu jest, tak? Julia Minor. Lena Merta, proszę bardzo. Marika Moś. Mariczko, proszę. Maja Ostrowicka. Zuzia Rasińska. Róża Stasica nie ma dzisiaj. Rafał Termin. Proszę. I Piotruś Wawrzaszek. Słuchajcie, ja już was prawie wszystkich poznałam. Duże brawa. Prowadząca dla pierwszej A, klasy pierwszej A. Dziękujemy. Zejdźcie sobie bezpiecznie za waszą panią. I pamiętajcie, że kochamy was bardzo i życzymy samych wspaniałych ocen. A pierwsza B klasa szykuje się pięknie, stanie jedno dziecko obok drugiego. Trzeba